sá strákurinn um denna. Já, ok. Svo setja þetta bara í ganga á næsta. Ég það alveg trúlega. Það er komið róti. Þetta komið? Já. Alright. Það verður alltaf þetta eitthvað. Það var ekki Hvað er þetta hérna? Svo ekki? Það er kort í lífi. Já, ég er bara látið þetta aðeins. Það er ekki hérna að Stíkt.
Fínt Svartar, áfram með okkur. Flott spil, áfram. Áfram. Ekki gott að reyna. Kom inn í, upptöku. Áfram Svartar, áfram, áfram. Áfram, flott. Flottu liðinu. Þrjú viti og búið? Já. Eða og bráðmenni eða eitthvað gett? Já, 3 viti og bráðmenni. Flott, bolti! Áfram, áfram!
væntanlega úrslitaleiknum þá. Já, það vantar ekki í jöfnleiknum. Nei, það er bara undanúrslitunum og svo úrslitaleiknum og þriðasættum. Er það mjög ekki sæs að það jafnvel í jöfnleiknum? Það er bara núna, stefnum sem getur við í þessu. Kom áfram, áfram! Er ekki Þór Gáa eitt í langbesta? Þór Gáa einn og Breiðablik eitt í bæði. Já. Það spilaði á seinni dag. Það er bæði vantur 19-0. Alveg eins. Já. Það spilur þetta þurfi lítið hvernig það er að jafnt. Þú voru ekki búin að gefa þessu takk við. Stingur það það? Emil Svarta, flott hjá okkur. Jón Svarta, áfram! Kom upp Svarta með henni! Afgóður. Það er vítakeppni. Það er vítakeppni, þetta er undanúrslitaleikur. Segðu Tristan, það eru 3 víti og svo bráðabirgð.
úrslita faktor í því ferli. Hann getur rífið áfram. Tristan! Ágúst, voru að vera með í þessu. Hæ? Setið boltar á búntið að byrja. Jói! Boltan! Boltan er við hérna! Nei, það er vítakefni, Gústi. Núna? Já. 40 mínúta leikið. Hæ? Hvernig langt leikið? Já, það er vítakefni núna, þessi leikur og næsti leikur. Þetta eru undanúrslitaleikir. Það var 1:40. Það var núna beint vítakefni. Bara 3 víti og bráðabæn. Þetta er nú langt mót ef þetta maður er með 2:40. Sko, þú með segja það, sko. Já.
sömu dómar á næsta leik, eða? Já. Svona var hérna 3 daga, fyrst var alltaf svona senkun hjá okkur. Já. Þessu. Tristan! Gústi, hlust á segðum að flautum í gang. Þetta er ekkert áfram.
setjum við skilja það með það sem hærtalunum sem er sundarslukkums 10. Þú bara heyrir í mér að Já, ég gerði það. Þú veist, skrifaði leiðbyrjum þetta sem klikka. Yes, gerum það. Já, takk. Bye-bye. Hvaða flokkur er það sundarspílum? Það er eitthvað sem áttur við í gær. Þetta er okkur í Það er einu dag fyrir þá. Það er mest að vera að vera æfingu úti fyrir 7-7 kvenna. Það er með bíó og eitthvað.
Það er ekki þetta að breyta ef það er orðið eitthvað breyting. Það breyta þetta út á föstudag sko sem það móðir. Stendur það með niður? Þetta er Þór K.A. 3 og 4 og hvað spilur næsta?
tíma. Það byrjar 5 mínútur, ég var að pissa. Ég veit að það var að
Er það komið? Prófaði að fara til stíl. Jú, ég kom með það. Gengum við. Hvað er komið?
me käyn teillä yhdessä käy nyt. Right now. Questa qua vedi, non esiste niente. Mis jest? Jätä suppa flakkiin. Stort sett. Okej, nu är det fram. Eikö niin?
var fótball. Úrslitaleikur. Við vorum ekki fyrir. Það er næsta leikur. Það var 12 fyrir. Næsta leikur. Það var fyrst með 2 röð. Já, það var annað fyrstaði. Ég og Breki eftir hann leik. Og það er bara það að hægt að sitja um það. Hvað fyrir á að núna? Ekki. Styrjum hérna sko. Ég skoða sko. Sjá, það er annar leikur. Úrslitaleikurinn bíða. Þetta er fyrir það. Við tökum þennan leik, svo er ég bara gættir eftir það. Og svo er það úrslitaleikurinn sem er að vara. Það er einhverjum. Sterkur leikar. Það er 3. Það er svo ekki minni. Þessi liður að tapa. Þessi liður að tapa. Það bara eyði þessu bara þessu. Það er bara að spila á mannum. Og gera liðin hérna. Nægilega. Það er ekki það. Ég kann ég alltaf þetta fyrir.
krónur. Þetta er mjög hægna, þetta er shit. Þetta bara endast lífið. Það er bara fættis. Blessa Viki Fanner. Já, þetta er sunnudagur. Hvað sagði? Alveg að það er. Ég fannst að góta eftir því að hinn. Ég er ekki. Ég er bara að fatta með þessu. Hér er maður lengur. Nei, ég ætla. Ég ætla þar. Ha? Ég ætla þar. Já, ég ætla að hérna. Ég bósta með mig og tala um mig sko. Það var það skemmtilegt.
strauja! Tjekka það. Hver ætlar að vera hérna með? Tjekka það hver er eftir. Það er enginn. Hver er hérna? Og hver er hérna? Ég ætla að líka þá. Hvaða lið eru þetta? Þór Kára Tindastóll sýnist mér. Ég veit það sem ekki. Þór Kára heimilið alltaf. Nó sér. Og hvernig? Breki, hvernig rísetta ég rýma? Spyrjum þér bara. Sindri. Sindri. Já, fyrir. Líkur í undanhefni minnst kemur sér. Þú sagði alveg mörg? Ó, ég var að koma leik. Hérna var svo bara íta á start og... Nei, hvar? Hérna. Bara að byrja leik. Hérna, setja tíman á stað, ítir á það. Og hljóða tíman á stað? Já. Og hvað gerir ég svona... Og svo hérna gerir þú kallt þetta ákvæm. Æ, ég fokkaði mér því. Ég var að dæma. En ég þarf að rísa þetta tíman. Hvað tíma? Hérna. Jó, ekki, hvernig? Hvað að gera þetta? Hvað gera? Ég veit það ekki. Við kunnum ekki að rísa þetta. Brexit. Hvernig rísa þetta maður hérna? Ítt á nú með. Svona kom bara það. 20 mínútur að gera það sjálf. Hvað er ég að gera það? Einari! Nú er stjórnum að þessu. Ég er komið. Hei, komið! Villi, hvernig startaði eftir tíman hérna?
Já, ok. Já, setja tímann á stað. Já, mannstu taka henni sem er upp á? Þú ekki að volta að byrja það? Hæ? Þú ekki að byrja það? Ekki, bara, get ekki. Ali, hefur kannski nú styrti tímann en þá? Já. New match. Allt í ruglu. Ekki eitthvað stressaður?
Stór Audi bíl. Ha? Hvað sagðir þið? Híu, ég var að taka upp. Það er stór Audi bíl. Híu, ég myndi vera að leikna. Áfram Vili!
Skrimsli. Ég spurði hann bara, það var byrjað að setja upp, ég var ekki komið þess að hann bara ekki sér upp eitthvað. Ég heyri bara í svolítið á mánudaginn og það finnur upp. Svo þessi sem er þarna F1 Skrimsli, hún er búin að vera eftir hringtíma daginn komin og það er kvartaðið þarna í haust. Það er svona hávaði innitæk. Ég fór að skoða þetta. Það er brot hérna úr, einn spaðinn úr þarna innitæk. Svona svo víbringum. Svona bannastar á það. Já, þetta er meira svona eins og sé ekki bara bannastar. Svona víbringsflutningsbúð. Já, ég heyri þér á mánudaginn. Ég segi hann að fá að skoða það mitt þegar ég er. Hvernig gerir maður þetta? Maður í beini, framan í. Heyri þér á mánudaginn. Þetta hana, stílun. Svo hana, stílun. Og við stillum allt þennan. Nú bara. Það heyri ég honum og ég heyri þér ykkur á mánudaginn. Ok, takk. Hæ? Flakki út sem Hei. snúast. Ég sparkaði þrífótinn og kameran datt. Stýriborðið Hvað þau að sína það ekki? Hvað er margir að horfa á hann dag? Getur segja tíminn núna? 35. Ég má að hefur 100. Hvernig dæla er þetta? Er þetta 12 dælan eða stöðan? Þú séu þeir eru bara hvort þetta er komið á standa útstekkin. Þú eru þetta í bústað eða hvað?
Ég skaffaði bara nýtt hund, sko. Á að vera einhvers staðar þarna. Spjald þarna á hliðinni. Kannski sem stendur sem fólður á. Það er 4,5 kílówatt. Sendu mig bara hérna. Gerðu það, það er snillt. Og líka veit ég hvort ég ekki aldrei til hann 410 kílómetrum. Sendu mér endilega, ég er náttúrulega að koma þarna í vikunni í kælirinn hjá þeim þarna, Sverri. Já, bæ. Hvað er í þessari? Ekki vít okkur. Það er alltaf, já. Ok. Það eru fléttunum, sendu mér mynd af fléttunum.
það 1-0. Þeir eru að koma, ég heldur mig að fara. Nei, ekki neitt. Nei, ekki neitt. Þeir eru að koma, sko. Ekki gera neitt, þeir. Það er komið. Ég farið bara niður út að þeir eru að koma að taka við. Stofið. Ég tek við. Hæ? Ég tek við. Þú taka við? Þú eigið þið að vera að gera það? Ég veit ekki 0-6. ekki eitthvað lögum það var leikur það var 7-0 á hann ég veit ekki rasti hvað ég að gera ég líka ég sparka í glífótinn og það með að datta af Alveg skýra þig Þetta verður við Þetta verður við Steini Nei ég var að dæma mig það var greinilega Já
Gangi ykkur vel. Hvað er þú að gera? Það er bara stoppa ekki. Hvað byrjuðu að það virkar svo? Nei, prófa að stoppa. Ég spurði því áðan sko, hann græði það. Hvað vill ekki vera áðan? Þetta virkar ekki. Aðra kvartund á mér þegar ég var að tæma með hattin. Já, enda á það ekki að vera. Nei. Ég skil það. Herri, ég vissi það ekki þá. Ég meinti Gaggi, hættur á þig. Ég fann ekki að róa tíma, það er ekki að vinna. En hann er líka að stoppa upp og hann tók tími. Tíminn fatnaði enda. Það er tíminn enda. Mamma, þannig að þetta er svo dýrt. Þú verður það ekki stopp. Ég skal byrja það. Hverjir eru að spila? Ég skal finna eitthvað hvað kemur. Mamma, hvað gerðist þér næst? Það verður ekki að vera að sína á 20 tölunni. Það er bara svona. Hvað er á þetta? Tanja, nennir þú samt að koma með? Það mótið væri 50 Nei, og lengra, það væri Fattu, Ástrós. Þið reddið þessu. Ég var að fylgja það. Ariel! Það glæði það ekki. Betra fyrir að yfir heila byrja. Það er svo mikið einnkamt. Erfitt að koma. Það var þetta verið. Eyþór, leikurinn í byrjun.
síðast. Já, þetta er bara eftir á. En hvað er þið hérna að vera náttúrulega bara? Það sjáast. Þetta verður fyrir að leika þetta nú. Það var mest á það. Hérna bara ef heimalegið skorar. Það þarf að breyta því. Bröndan þá hér. Þú sér. Nei, svo er hérna kemur bara ný leikur eftir þessu. Það er bara einn hálf. Það er bara 40 mínútur svo búið. Ég sé þetta hvað er búið. Þetta varstu og... Ok, þau við með. Svo við búinir svo að hóla leikinn. Ekki það. Eftir það, Vili. Eftir það. Nei. Vili. Doing. Sér það hérna Ég var alveg klein. Ættum við að fara í bónus. Já, ok, við ekki að setja til það. Ég fór. Það ná í kleinu. Steppi. Steppi. Tanja. 1 af 3 eða 4? 1 af 3 eða Þið eru að standa ykkur við 3. Ekki er Þetta er samt sem bæði vestu. Það er snúið. Villi var hvað próf? Og við erum komin núna og þið ítið hérna. Já, eftir að skoða. Og heimilega er þetta. Ég held að þetta sé komið. Vestur og þótt Ég bjargaði þessum sko. Nei, svo er þessi sett. Já, ég til. Hæ? Oj. Já, men fuck.
Alltaf þú er að tala við. Ég stundum ekki að taka fréttir.
leikurinn næstu hjá þér? Grátandi var hann í byrjun.
Kann samt ekki alveg textana í ég spursti við þessu
Þrjár sekúndur.
skemmtilegur leikur en eins og en hvernig hvað eins og það er sem mistök? Það búið að gera eitthvað. Það er svo að þau byrja með klippa síðan þau séu byrja í byrjum
Hvenær síðast leik? Maður ekki að sjá. Ætti að leika boltan. Þetta með skemmingu. Nei, kannski stendur það hérna. Svo þegar hún bókar, þá er bara start. Það er lítið vagn í þessu. Vitið þið blata til skuldmenn? Það er fóða núna? Nei, það er fóða. Íris, við skulum fara rúndinn. Nári rétt á venningunum. Já, ég þarf að gera betur sko. Let's go! Hún er líka, ég er með svo Dolce og Kóa. Hún
Ég gekk ég að dóma sko. Ánægður með hér. Þetta ánægður með hér.
úti sko.
Stanna, koma meira talandi, koma! Svo sagði þið. Mikið komin í landslið. Ég var bara með Mikka. Mikið komin í landslið sem að dóma að búið sko. Ég sé að búið sjálf. Ég er að tala um það. Það gera það inn á vellum til leiðis.
ég segi að við fyrir alltaf svona miðjum og stöðst út og mynda að finna Eftir næsta leik. Hljóðið
Mikið eftir línum Hver er þetta? Við getum að gera úrslitaleikinn. Nei. Ég fann það eiginlega, ég ætla að reyna að útskýra á 20 metra. Ég var stöðu að spila fyrir sem þú sagðist eiginlega línu. Þú varst bara á línu. Varstu línu fyrir aðeins? Sagði ekki Steini. Varstu bara línudómari með hekki? Ég sagði ekki Steini. Steini sagði ekki ekki veitir. Sagði ekki, þú veist, dæmið þeir mjög. Hver sagði það? Gæta boltið minni. Katrín. Ég er náttúrulega búin að klötsa tvær vaktir sko. Verkat sem leikur. Ég þarf að segja. Bara að hluta henni, þá bara að fara í þetta. Eru þetta allir? Nei. Ekki slökk á hljóðinu. Nei! Hei, Eli! Það kemur takkindi aftur. Það voru líka búin í 80 að horfa á leikinu mann. Já. Hvernig við það? Þau verðum bara að skrifa í tjöttinu. Öll 3 lækin eru við, svo eitt disklæk. Það 6. Við erum öll 3 lækin og svo eitt disklæk. Ekki fara. Ef það myndi með hann að raða sér á línu með það og hlaupa inn í tegunni og fá hann aftur fyrir sig. Það er skiljið ekki. Ef það fór ekki með hennar, þá raða sér á línu með hennar næst og hlaupa inn í. What the fuck? Og dans, hvað dans? Hvernig bara búsið? Inni bara byrjaði að missa. Mæ. Eli. Þetta ekki úrslitaleikur? Áfram höttur gafst ekki gera þetta. Þetta var bara Stjarnan 1. Úrslitaleikur er reyðulegur. Það er úrslitaleikur sunnudag. Jú, það er bara úrslitaleikur. Sérstaklega eftir öllu. Bólar. Ég er bara búin að hafa tölvur. Kann einhver að taka tíman núlstíkla. Það er líka bara stoppa. Já. Það hlýtur að vera. Nei, þá myndi hálfleika eitthvað yfir. Það er Jón Guðmundsson þig. Þannig að horfa á Frosti Guðin líka. Og maðurinn og Bjarni. Því hann messast lítið með gáða tími. Marina 3, Bjarni. Marina A í 3. verki. Nei, Marin. Marin A, já. Marin á í 3. verki. Marin á. Marin á. Getur einhvern gert þetta með einhverju kústur? Já, Breki. Breki. Þú er næstur. Ég er langt í byrju. Já, Breki. Takk til því. Strákar. Ok, ég gerði korter. Já, það er gott að þú sért ekki að fara að skýta hana. Ég sparka bara í. Þú sparkar í þrýfótinn. Við erum svolítið flottir á þrýfótinn. Ég var að kegja mig í kleinu hérna. Eitt svo.
fyrir ykkur sem að horfa á Króatíu ekki með einn. Oh, Warner. Allt í lagi. System var svona. Ætlaðu að vera hérna í KFO-leiknum? Nei. Jú. Nei. Ok, ég ætla ekki að gera myndaðinni, ég ætla bara að vera hérna uppi sko. Já, alveg. Hví er að mynda henni? Askur var frjáli í höf. Er Askur og Lóka í hérna? Ég chillum hérna með Ask. Nei, bygg system. Hvað? Já, ok. Nei, bygg. Nei. Víst. Það er hann að líka hérna. Hún er alveg hann ennþá. Hún er dingju. Hún er ekki dingju. Þetta var ekki líkt Það var líkt henni. Þetta var ekki líkt henni. Palman Nikkes. Palman. Við erum að lækna þetta. Sorry. Vili, frá mig, ég er mig. Ég er náttúrulega að skamma þér það. Já. Sér hvað það er það. Sérst að klæða hann. Rani. Bitch. Viltu þið frá? Ok, jú. Hvað? Er það? Það eitt sá hann eða eitthvað. Ok, takk. Hana. Þetta er sjokkalaði. Hva? Jú, svo hvað gerist. Svo gerist þetta alltaf fyrir þetta. Af að koma inn. Komið það. Hvað er það hundi? Það er að koma. Þetta tekið við rústuði. Sem er það. Hvað gerðu þið? Það reynir það. Ég gerði það bara. Ég sleppti kamerun og hún bara Já, hún er svona laus eftir mig. Það er fast að kleinu í stefnum. Já. Ekki það. Fast að kleinu. Líkur ekki gera það. Líkur gera það. Það segir ég tittlingar. Tittlingar? Tittlingar eru þessi. Er þið ekki 40 eða? Þetta úrslitaleikur eða raunalegur? Þetta? Aftur? Þetta er liðilega sem úrslitaleikur. Það er ekkert búið að skrá hérna. Hvar var það eitthvað? Leikinn hann. Nei. Það veit alveg hverju vinnum það ekki. Askur er ekkert að drífa sig að drulla. Hann er hvað tíu bara að vinna. Já. Bryggur. Ég sjekkaði hvað hann kom að gæða. Ég bakaði fyrststopp. Já, líka. Hvern? Æ, hvað er það? Íkone? Ég líka. Sick. Ég fekk hann 10 til þess. Ég hann líka undan með að gera nýgur SP. Það móti SP? Ha? Nei, ég ætla ekki nefnilega SP. Ég fekk nýgur SP. Já, ég með hann svo. Jæja, nú máttu standa í ferska mín. Ég ætla að skjóta. Ég hef mátt sér. Önnur það? Vel sepa. Já, séðan. Ég sendi þann David. Þannig að ég sendi Maximín. Þannig að það geði góð. Seint Maximín er sjúkur sko. Það er komið líka nýtt. Og svo erum enda með Bele. Það er með 20 á lónum. Jæks. Það er franskt hybrid bara. Ég er bara svo að fyrta hann gæði liðnum sko. Þú segir að fyrir aðaldóminni. Og já maður, það er sem hérna.
Ertu líka með næsta leik? Já. Ertu ekki með næstu 3 bara? Já. Ég er bara að skrifa Sindri hérna sko. Það er eitthvað Jú, þetta var vinna. Já, skrifa það líka hann hjá Anton að skrifa það Villi. Anton. Nei, og það er búið að skrifa Villi Sindri Baugi. Sindri Villi Baugi. Skrifaði þú? Skrifa líka hérna. Hún misti boltan bara. Þú sjáu þetta hérna. Hún misti hann bara. Þú veist að við vorum ekki fyrsta þessu, við hinum leikum svo að hefði eftir því. Jú, en þá var þessu Þetta er náttúrulega mínútu eftir það, sko. Svo hérna. Jú, og svo. Ég fann ekki á hann núna hvernig maður ætti að breyta liðunum en að gera það hérna. Einvalið skorar, gestalið skorar. Sindri Ítaldi góður í þessu. Og hvernig gerum maður aftur logo? Já, það er að skrifa upp nafni á liðum. Þegar logo liðs er ekki til ráðlegt að sýna það. Það er bara svona glær kassi. Við vorum ekki svona mjög logo á hann, sko. Nei, smásum svo þetta er liðið. Já, bara einherja. Kammi. Það eru 51 að horfa, það eru margir að koma. Koma. Já, það er líka að Þá leika voru svona 30 á hann. Það eru þeir Reykvíkingarnir að fara að horfa á Breiðablik. Það voru glöð. Nei, okkur er það ekki bara hérna. Það skilur í Reykjavík. Mjög það. Það er 10 eftir. Já. Hvað heitir okkur? Hvað er sem ég fara hérna? Íkonin. Hann er með sjúk start sko. Þú varst ekki gegn. Þú varst ekki gegn. Ég baka íkonir. Og það var svona, íkon. Það var íkon. Settu hérna, settu finish. Nei, hérna. Þetta er að snæpa. Sérðu það? Holy shit! Jæks, það er líka, það er bara þetta í finisher að snæpa sko. Ég er bara þetta sko. Svo snæpi. 98 finishing. Þannig alltaf álegt með 99 á chilling. 87 longshot, það er bara leðilegt. Það fari í finisher. Við lanum til að við kemum What the holy shit. Það styrur með Pam, það er hérna í finisher. Og ég ætti að fara að koma inn. Ég ætti að gera það þarna. Hvað? Nei, hana... Ósiminn. Þetta er mjög góður lögur. Það spila þessu stíl, það er hartan fyrir hútt. Það er svona best að spila. Nei, hann myndi gera eitthvað gegn. Ég þurfa að gera... Ég myndi gera það sem ég ekki. Já, Game over! Má ég gera þetta? Ok, Nei. stöðva tíman. Nú stilla tíman, rólegi. Eða þú gæst bara ítt að þetta byrja nýjan leik. Nei, bara uppi. Gerðu þetta hérna, hreinsa. Ekki heimalið. Hvað er það? Svona. Fór. Ástrygg. Ná af. Ef við gera eitt, já. Riki, þú ættir að standa upp í smá stund. Og á móti Breiðablik 1. Breri. Akkur ert þú svona æstur? Nú er þetta svo æstur, það er svo mjög. Hver var að zooma Mikka?
Beggi, varst þú að zooma Mikka? Varst þú að zooma Mikka? Það er ekki eð á þessari tölvu. Er það bara tíu? Svo ég er að gera. Nefnir ekki. Jú, eð er hérna. Já, hann á dansin. Það er að. Nei, horfðu, býtu hvort það horfðu. Þú er að horfa á þessu mikið. Það er dans. Hvað er það? Það stókar Þór Gáa Breri. Já, þú voru að... Lagaðu brýna. Í þetta. Breri. Þú voru að gera núlu, það er eitthvað svo. Sérst ekki... Það skal marka á gestalegi. Hver er það? Mikki. Mikið út af veginn. Það kemur ekki dansa. Já, ég hætti með því. Hann sjá hann að rúkki ég gera dansina með. Já. Það er líka svo nýgur í upp hana... Já. Uppbytuna. Það eru 3 búin að sjöna. Gerðu eitthvað dans? Það er eins og mikið veit. Gerðu eitthvað dans? Ég veit ekki. Hér á kamerunni. Þessi. Dansin mitt. Hei, svo er titringin eftir. Vili, það er ekki titringin eftir sem fyrir. Jú, það er rosa bara það er að með ægni gröðin. Vá, hann sást þarna. Þú kannar? Já, það er. 57. Vili, þú ert tilbúinn á tímanum það? Þú ert til. Ég verð hérna á tölvunni. Ok, alveg saman tíma. Þú myndum. Siri. Sindi. Alveg saman tíma. Syngum þér. Það er hérna upp á þessu. Hver á miðju? Íðum. Hver er þetta? Hver er þetta? Það er góð spurning. Hver er bakkunnur? Svo að þið vita að hljóður á. Ég meina það sama. Einhver að kommenta hver er bak. Vili, tilbúinn. Beggi. Hver er þetta? Hver er bak? Þetta er allt með því koma. Það veit ég ekki. Við erum verið saman tíma. Tilbúinn. Ég er vitt þér. Leið og flautar. Nei, ok. Jú, þér eru flautar. Þér eru flautar. Er það? Já. Bara. Ready? 3, 2, Og... go! 1, 2, 3. Ó, við erum alveg á sama tíma. Tími bara. Nei, Vili. Ég ætla bara að standa hérna. Leikurinn ekki eins og byrjaði hérna, sko. Skipta ekki yfir. Vili út fyrir. Hvað gerði Ísabella? ég sá í andlunum. My beautiful face. Þetta var þarna sko. Þú gerði þetta mikið. Sést í tjón. Sést í tjón. Já, ég svo. Ég hætti hann að það svo mikið. Gaman. Það sést í tjón. Nei, byggjum. Jinx! Fokka ég mikið. Ég
bekkisins Villa, Eisingjarvann. Nei, hinn afsökun. Það er koronavæðu. Nei, hann er íkóni. Ef það væri vító. Já, það er geggjað. Það verður fyrir bröðin. Það er hætti getur. Ef það væri í vístum. Nei. Akkur ekki. Jú, það eru alveg jafnar í mörkum og... Nei, þú séu það. Hæ? Þú séu það. Ert þú að segja eitthvað? Við erum með Pokémon. Pokémon. Það er geist það. Fyrst viss Pokémon þú verður ekki. Það er mitt. Myndið ekki, ja. Myndið ekki, ja. Það er bara með vennilega daginn sem svona... Þú spila þetta svona. Aldrei með. Hann veit svo mikið fá svo information og ég með... Nei, ég sá það bara, það er allir með hann, hann er einn gurma. Mekki, nefn. Er ég ekki komin í bleika Daniel James? Mitt er allir bleiki. Hver er númer 13? Nei, Er ekki Hildur hana? hinn á kantinum. Hildur hana? En á miðju, þarna síðárið, það er allir með síðan. Þannig að, Okkur því. ég veit það. Æ, hún er ekki að dekka neitt. Nei, svo. Nei, hún er að hlaupa núna. Númer 9. Kristinn og Kristur henni. henni. Kristinn í skýs. Heyrðu, það er gæinn á. Það er balti. Þetta er bara hérna. Ósýttin er Pacey. Já, hérna. Hún slátrar 10. Hún er alltaf Pacey. 99 Pace. Nei, það meina pæs. Nei, það meina djúið. WNBA. Það tala svo mikið sko. Lýstu leiknum. Svo písa eftir, þú veist. Ekki með písa eftir maður. Finn ekki Daniel James. Það virkar ekki, ég sko bara núna. Stóri. Willi, hörru. Það kom ég inn. Come on. Ekki kvikselar Daniel James í því. Það gæði skotandi rösti hérna. Það er skotandi rösti. Kannski eftir komið niður. Jú, sjá. Ég kviksaði hann í dag. Ef þú kvikselar. Hvað er þetta að gera við hann? Þú veist að þau það? Já. Þú kvikselar hann ekki. Þú kvikselar hann ekki. En það myndi aldrei fá 80. Mikið Gæði hann í skotandi rösti sko. Það er hægt þetta á hópurstæði. Hvernig var það? Svo er þetta specialspil. Ég finn hann ekki. Sorry. Sjáðu þessi. Þú veist hann er untradeable sko. Farðu YouTube. Og svo hérna, og svo hérna. Og svo quality. Og svo special. Oh shit. Hann misti kamerun svo ég. Já, fucking ekki með special game. Svo veist hann var svo tilbúinir. Willi. Search bara Don James. Já. Svo. 3, 2, 1. Slå.
Það er of gott til að vera satt. Hann var alveg með þínu konu. Ég svolítið að Daniel James og kom bara allir. Má ég gera þig? Og kanti líka. Daniel James. Og hann er sukka. Ok. Má ég gera þig? Willi, let me do it for you. Just like this. Hvað er svo spil eftir? Það er fyrir bara 2. Tvei með. Verða faktiskt vært link í Jan Jelly James. Ég er ekki dög og pixela. Ég er mjög flott að vinna kaffi í pixela annað. Ég kviksala hann. Ég kviksala hann ekki, ég stóða hann í kvikku. Ég ekki gera það. Má ekki gera þig? En hann er líka shit í mig. Það er út í það. Ég. Skal bæta við það? Hvað er þetta sendingu? Sem var Já. Og markið kom. Þeir voru móðið í hluti. Ísland þá flauta bara aftur. Astur! Astur! Three, two, one, baby! Askur flottur á kamerunni. Það langar ekki að horfa á lítið. Askur. Koppa. Nei, hvað? Koppa. Setur upp inn á myndum.
Ég var ekkert inn á. Þú varst ekki inn á, sko, ég var ekki að fara inn. Það var skorpið fyndið. Þetta er að kleini það. Það er að kleini aftan. Það er aldrei. Koma í þetta! Hótti! Það er svo ríkja. Ég er bóðan bara. Já, ok, já, hvað er bara í bóðan, þú getur keypt mig vilja að breyka heim. Hvað er það að koma? Kortir í. 10 mínútur í, hvað er það í? 10 mínútur í 4. Ok, bye. Ég kýr það bara. Það eru víktóna. Ég er líka að fýta um þessu. Ó já, breyðið. Hættu. Þetta er mega hótt alveg. Slátrun! Þú erum á þessu kvítu. Nei, hún er sendi ekki sem hún reyði. Þetta er langt eftir. Kvítin! Ég held að það sé wingbacks. Nei, það er ekki wingbacks. Jú, ég held að það sé wingbacks. Ég sé það. Nei, það er PP. Hæ? Líka það. Ég sé það. Frikið eða eitthvað. Ég sé það ekki. Jeg skal ikke have en lignende. Nummer 9 er trash. Det er easy.
Þið frakkar að það myndi taka slíka og stefnum á því. Hvað, er þið farin að gráta? Hæ? Er þið farin að gráta? Nei, það var bara eftir leikinn ánægum og farin að gráta. Svo? Lausin liður. Það sé liður. Já, ég skal betta káa fyrir káa á hreinu. Life changing. Kom. Ég er bara glaður. Ég var leiður og ég er ekki grátandi, sko. Af hverju er það að býða með eina? Það er ekki veit því. Nú langar mig að sjá hotnið þeirra. Ég var að tala um hana. Það er gæna, heldur mjög fram. Hey, the gaming. Þetta sem er lúktur eða? Ég svo þið hækkar í. Kritisk. Mér langar að spila. Kritisk var hann alltaf bengar. Hefur. Ekki Dæsi. Hún er peysi. Ekki vít, hver er þetta? Hildur það? Bolti. Bolti. Já, bengur. Það pyrra mig. Mér langar að pyrra mig sem ég langar að vegna vellina. Bara killast. Já. Kill me. Það er bara svona nörðin með stelpunum. En fyrir mig gaman, það er svona, það halda alltaf lífið. Það er alltaf bara svona, fyrir að íja. Eitt bakfyrir. Já. Crazy though. Yeah! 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 Og varna var líka fyrir satt. Nei, hinn er bara hæg. Já. Akkur þú fyrir bara fram á. Svo er ég komin að bara fram á. Já, má það. Ég er verið vítón. Líka. Það er það. Langar bara að hinda þess að vísa. Ég þarf alltaf að unplugga PlayStation með þetta. Það er lett 2 snúr úr eða. Hún vil líka skila pilsinu. Já. Ha. Elvar þendur ástæði. Ha? Hvað sagði þið? Dó? Mamma, koma áfram! Mér setja hann aðeins um álæðinu. Hver er nýjum sem það? Þú fær ekki bótt. Það eru 2
Hvað er ásökkur? Allt þetta er flott loftið. Hei. Við erum með boltan. Allir við síðan. Jú, nú er þetta fínt. Basta núna. Aftur hóstunum. Þessi að slúta það. Það er svo gaman að rífa í hára á þeim. Það er rullspjald. Það er bara drullið sem. Donut shop. Koma svo! Þessi aftur. Ég er á línunu eftir. Gætum það? Oh my god, like you save you. Þú veist hvað þetta hefnast. Þú veist að mækjum hefnast. Það blast. Er það vítik? Það aftur glemt þá. Hún reyndi eitthvað að
gera með hún takkaðist ekki. Það er þetta keeper. Mamma! Limman hérna! Action time. Beint í víti. Það er ekki OT. Er ekki beint í víti? Það er ekki overtime, það er extra time. Það er overtime í körfubolta. Jaha, hvað? Það er svona... Það er beint í víti, sko. Ha? Það er ekki ET. Nákvæm hérna í lífinu. Fyrrverandi ísjöfnarni. Nei, ekki raskat það. Koma svo Þórkáa, koma! Grimman! Ísjöfnarni. Ég fylgir skallar. Fylgir skallar. Lærðu það í kardi. Hver með mesta peysið í lífinu? Vinnie James. Já, ég kryddi allir í keppni ykkur á þér. Hringdi hann? Það kom til búið fólki reysa. Fyrir það er ég Ég uppætti. Við vorum okkar í partí, ég myndi það að tala á þér. Við snæpum á Kristinn. Ég ætti að taka reysið bæði Kristinn og svo. Ha? Akkur í? Kristur er hæðan með snæpur, sko. Snæpur góð og góð. Good, like the mic is like not muted. Það er 5 mínútur, nei, 10 mínútur. Takk að líka þessu. Ha? Takk að þessu. Hæna, alltaf hæna. Þeir kom ekki inn á þetta. Já, Signa var líka að hólma það. Koma svo! Já, ég er líka reynd. Já, þetta voru 2 lóðar sem skiptum einum liði höfum. Allir um 4 lóðar. Jó, 2 lóðar. Nei! Ég spyrir svo ekki. Svo gúð! Extra time. Fattar þú? Áfram! Viltu ekki að ná gæðin sem það er? Út, út! Það sé ég. Új! Ó, svo. Þetta er mamma hennar. Koma svo Þórkáa! Og svo hættu maður! Koma, kæra! Koma svo. Þú skoðar það svo kannski. Náleik! Og svo kæra! Svassa bolti. Það markmaður er bara Neuer túbúið nátt. Gannað út. Bara túbúið á Neuer. Greip það. Nei, það er ekki svo hérna. Alltaf við það. Koma! Aðeins meiri bind hérna! Ég trýði til mig. Já, mér. Koma hérna, legg allt í þetta. Men han vittar sig lite. Það er ekki gíta. Shit. Þetta er það. Þetta er bara að horfa á hana restina. Han är väldigt gift. Men ef við spila á móti Breiðablik Íslandsleik, Ja, det var bara och ummålet. 8 minuter. ég voru bara í vörn, ég voru mjög mjög. Eitt tækifæri. Töpuðu þið? Ég Ísabella.
postaði vídeo og sér að vera skotað mér. Þetta er frægur. Ég skoraði bangir á henni og breykja með síst. Break hjá þetta fólksur í einhvern veginn gert. Já. Top corner curly Neymar over the keeper. Og Dabbi var alltaf margt leiksins. Já, shit. Shit, það var hérna fyrsta vinslu. Ding dong, já, svo það. Áskil, þeir eru afsakið gæðið þeir eru farnir. Fuck you, Áskil.
Þú var gætið mín? Allt undir kontról. Allt undir kontról.
ekki að tala? Hæ? Þegar ég sendi þetta sko, ég var með eitthvað ítalslega, breytti svo í einslu og ég var bara með 3 í vörð og svo breytti ég í 4 og þá fór allt í svona bara líka að koma eitthvað þetta er ekki gott fyrir svona fyrir að selja Eiríki
10 leikir með þér. 35. Kexi, fyrir kamerunum.
Rífa sig í gang. Það er með hætt á sér það. Koma, stelpur, já, koma í þetta! Koma, mótinu! Heila, koma!
Ruggla sem líf. Hvað sagði? Vel gert!
Ló. Áðan? Nei, Ídris sendi... Ok. Nú. Hann passa það. Gigi. Já. Ert þú á töflunni eða? Nei. Skilur þér heim! Rokkur! Já, ég geti það. Saman. Nei.
Þú er á bíldaginu. Að selja á mig. Elva, 5 á morgun. Já, varstu að segja það? Nei, ég bara segja það. Gæti alveg, þetta er bara eins og það var.
Ég veit það nú ekki, jú.
steina. Nei, við erum bara Það taka þetta upp fyrir hann. taka þetta upp og eiga þetta. Já, þá bara finnst mér mjög mynd að það sé bara að koma sér. Það var kannski fyrst. Við getum ítt á svo power. En í hvað ljós? Power, allavega. Staffett, svona. Viki, ég ítt á neitt af ykkur. Næsta korti í það, við byrja. Blessu Kristó. Blessu. Kristó. Tómas! Þið geta aðeins. Hvað er komið? Það er eitthvað fínt að stá þjálfum. Ok. Við snúrið það. Hvernig, zooma maður á hliðinni? Já, það er ofan á. Já, ég sé þetta. Það ekki? Kalli kann á þetta. Við verðum ekkert að zooma mikið, sko. Nei. Það er að hafa þetta svolítið vítt og fyrir sella mest. Já. Sjá. Þetta er bara stóra manni það. Já. Það er gaman það. Ég er alveg 38. 38. Kalli er hlósurinn að þetta í söku línum. Þetta er æsir spennandi. Til lendingu að... Já, það var dómarinn. Já, við þurfum að gera það. Ég veið öllum þessu pinningu. Það er svo